fort que l'amour, mais ça dure plus que quelques jours. J'en ai un SOS de détresse, énormément de gentillesse et moins de tristesse. Toujours de souvenirs merveilleux, s'il fait beau ou s'il pleut, ça rend les gens un peu plus heureux. Alors, laissez tomber Internet et venez faire la fête. Quittez votre monde virtuel et venez vous faire des amis réels. Loué sur ma chaise, comme timbré sur une lettre prête à poster. Je veux m'exprimer, enlever la bulle qui me bloque la gorge, qui m'empêche de parler, qui ne fait que m'enivrer, mais je ne trouve pas d'idée. Tout d'un coup, éclate cette boule écarlate, comme un univers bu, je m'envole dans les airs, jusqu'aux monts enneigés, où je peux enfin commencer mon slam tant attendu dans ce village perdu. Je commence à écrire, ma main tremble de plaisir, comme une bombe atomique, je commence ma musique. Les notes fusent dans ma tête, comme une voiture à toute vitesse, elles s'assemblent à toute volée pour créer un slam plein d'idées. Ouf, mon slam est fini, je suis retourné dans mon lit, et demain je vais slammer et chanter au public qui attend depuis la nuit des temps. Madiba, un cadeau du ciel. Nelson Mandela, un grand homme, un vrai héros. Il s'est battu contre toute forme de racisme jusqu'à tirer la peau. 27 années emprisonné et maintenant repose en paix, grand combattant de la liberté, en toute sérénité. Je l'ai mérité. Il nous a appris et montré à respecter les personnes du monde entier. Veille chez nous et merci pour tout. Hommage à Nelson Mandela. Ne te prends pas la tête, car c'est trop bête. Tout ce qui arrive dans ce monde est comme une fête. Alors écoute, je te raconte Roméo et Juliette, un mâle et une femelle, toutes belles. Telle est la perle qui est sensuelle. L'amour qui dit, ça, vrai, ce n'est pas une blague. Juliette hurle perdu ce comportement que je n'avais pas lu. Voilà qu'elle veut qu'ambiancer. Je me demande s'il faut recommencer. Moi, Roméo, beau gosse, voire timbré, oui, tout ce que j'avais écouté, ce n'était que des fariboles. Gentil, aimable, aimant la vérité, mon âme trinquée attire l'arigot. Ouf, quel beau boulot. Je me croyais grand charmeur. Ce matin, le coup de cœur m'a donné la peur. Oh frimeur, quel est ce charivari dans ma tête? Où es-tu, ma Juliette? J'ai pris mon pain, après la douche. Je croyais que c'était elle dans ma bouche et que j'ai mangé. Arrivant jusqu'ici à 10 heures, j'avais très peur. Alors mon cœur faisait boum boum chut, boum boum net, boum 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 Juliette. Et moi, dans ce tohu-bohu, que crois-tu que j'ai eu? L'amour était sincère, c'était clair. J'ai choisi de ne plus faire plaire. Mon cœur est allé sans livrer. Oui, c'est encore vrai. C'est comme ça que je me suis libéré, que j'ai une pierre à la place du cœur. C'était pour m'offrir un monde meilleur, où la frayeur n'existe plus, où l'heure n'est plus éphémère, où la mort n'est plus dans ta terre. On m'a offert un monde meilleur. La vie est unique. C'est à toi aussi de chercher un monde où tu pourras te fondre dans la masse qui t'entoure. Elle, c'est mon univers. À toi de le slammer, de le chercher et de le créer. Merci. Un ami qui voulait partir, mais qui a compris que si terme fut le passé, éveillé sera l'avenir. Truc de ouf, 19 ans de vie trop rangée, ce soir je m'évade. Papa, ce soir je sors voir d'autres horizons. J'entame l'interminable balade, chaise et corps. Les moyens de locomotion pour ce voyage, par la lecture. Ce soir je ferme le livre au lieu de tourner les pages. Grand rêveur, ce soir je ferme les yeux définitivement. Liberté absolue, je me donne le luxe d'achever ma vie délibérément. À ce qui paraît, le talent amène le trac. Normal que la pression se fait sentir pour le dernier acte. Tôt ou tard, la faucheuse viendra me chercher. Insolent, c'est moi qui vais la provoquer.
Adieu au tohu-bohu de ce monde cruel, fatigué du bourdonnement et du charivari de cette société poubelle. Ce soir, j'entreprends le plus profond des sommeils. Il y aura à coup sûr une vie au moins au lever du soleil. Comment suis-je arrivé là, moi qui relativise toujours mes faux pas, qui amortit mes coups bas, qui en la vie a placé une inébranlable foi. Hurluberlu, glandeur, loser, mon ami, un timbré, raté, voilà de quoi me qualifier. Faut dire que ces adjectifs suscitent guère l'envie d'avancer. À force d'entendre qu'à la défaite j'étais destiné, le message en moi s'est vite imprégné jusqu'à matérialiser toutes ces conneries qu'il m'évitait. Alors que les fêtards ne pensaient qu'à s'ambiancer, que les intellos s'enivraient, moi je m'enivrais de rap. T'auras beau me traiter de schlag, mais imparable est mon génie au mic. Alors que le capitaliste ne rêvait que de golo, que les impulsifs se tiraient sur l'haricot, moi avec mon flot j'enchaînais les mots à tirer l'haricot. Moi si talentueux mais tellement sous-estimé, je n'avais aucune raison d'exister, j'ai trouvé ma vocation dans le RAP. Ladies and fellas, brothers and sisters, ce soir je gratte mes plus belles punchlines, mon ultime couplet. Mais ce soir c'est fini. Ma vie, c'est slalomer entre les ennuis, je zigzague entre les problèmes. Ce soir, c'est fini. Être de l'être, j'écris mon dernier poème. J'ai crié ma souffrance, ils l'ont pris pour des fariboles. Ce soir, je coupe le moteur, allez comprendre la parabole. J'ai connu la mise à l'écart à cause de la différence. J'ai connu l'insulte de ne rien susciter, si ce n'est l'indifférence. Au revoir maman, au revoir papa. Pourquoi culpabiliser de vous laisser sur la conscience un poids? À mon enterrement, les larmes coulent longtemps. J'ai eu les pires parents qui puissent exister. Chez maman, je suis le vilain petit canard, le dernier à être considéré. Alors que le padre est trop occupé à faire rentrer le blé pour gaver ses enfants qu'il n'a pas semés, pour rassasier cette conne qu'il aime sans être aimé. Mais si ce soir j'achève ma vie, c'est que l'amour m'a endolori. J'ai pu rencontrer celle qui, dans ma triste existence, rajouterait des coloris. Mais c'était loin d'être une histoire, comme on me l'a toujours promis. Bon, l'horloge tourne, les heures passent, il se fait tard. Je vais quand même pas rater la ligne droite finale, après avoir loupé toute la course et pris un mauvais départ. D'un geste, les railleries ininterrompues, les repères parentaux perdus, l'amour déchu, on en parle tout. Je suis venu, j'ai vu la vie crue, j'ai achevé mon véhicule. Il ne suffit que d'un geste et c'est fini. Mes pleurs, ma rage, ma peine. Ce soir, c'est la sortie de scène. Une fleur s'en va verdoyer le jardin du thème. Merci. Toi qui te bats pour la vie que tu n'as pas, en espérant qu'un jour, quelqu'un viendra te sortir de là, toi, tu ne te plains pas. Alors que moi, sur le petit nuage d'où je vis, je me plains pour des fariboles que je transforme en hyperboles. Et pourtant, enfant soldat, qui a la tête remplie de charivari, de pleurs et de cris que tu ne cesses d'entendre même dans tes nuits, tu zigzagues les rues, des armes sous les bras, tu ne te plains pas. Et moi, me baladant avec des chaussures datant d'une semaine, on aurait dit que c'est une torture. Voilà l'hurluberlu que je suis. Enfant soldat, toi qui te bats sans te soucier de ce que tu choses, en l'homme tu t'en moques, tu te moques d'être bien nu, car tu te bats pour ta survie. Enfant soldat, qui souhaite un jour ambiancer dans une farandole, main dans la main, bras sous les bras, avec tes camarades. Tu as grandi un peu trop vite. Cela n'a été que zigzag, une vie en micmac, alors que moi, je m'enlivre dans des contes de fées. Enfant soldat, ta réalité te tue, te condamne. Tu as plus de raison que moi de vouloir vivre un conte de fées pour que tes blessures ne soient plus que des gribouillages qu'on effacera avant de redessiner ton personnage. Et tu ne diras qu'un ouf de soulagement. Mais moi, timbré que je suis, je pense que les problèmes sont les centres du monde et qu'ils dépassent les tiens. Et pourtant, toi, enfant soldat, ta réalité est un tohu-bohu, puisque tu souffres, pleures et hurles à l'arigot. Face à cela, ai-je le droit de croire que mes soucis dépassent les tiens? Je ne pense pas, non. Ils sont futiles et ne dépassent pas ces fusils qu'on te jette sous le nez pour ta survie. Ils ne valent pas tes blessures, ta bataille, ta vie. Toi, enfant soldat, tu te bats pour la vie que tu n'as pas, alors que moi, je me plains d'une vie que j'ai déjà. Dans la ville de Rosigny, rien ne fait plus. Et pourtant, elle a connu des moments difficiles. Jouant à pile ou face sur la place Maggio, deux adolescents discutent à haute voix sur des propos pas si beaux. Rosine, le matin, tu vois passer des gens bien.
Un jour de semaine, c'est le même quotidien. Un jour du week-end, c'est le même refrain. Si tu ouvres bien les yeux, de près comme de loin, tu verras certains timbrés, des hurle-burle malsains. Malgré tout, ici, c'est chez moi. Ma ville, c'est... Et je me sens bien. Le charivari du bazar, un charivari tient Tamar. Un samedi sous un soleil de nuit, entre Aratal et Galerie Evershine. La joie du shopping brésilien. Dans les rues de ma ville, les comicos au café thé pour bien nous ambiancer. Sans regret, je suis fière de dire, ma ville c'est... un super coin idéal, la grande cour du plaza. Manger une glace, se relaxer avec la famille. Tiens, je donne ma place. Voici mon coin idéal, à 100 livrets de bouquins, à l'Institut français. Ouf, ça fait du bien. C'est le son du peuple. L'école est finie pour aujourd'hui. La cloche retentit. Je bondis comme la tour. Je zig, je zappe un zigzag quotidien. L'écran me pousse. Mais je m'efforce. Je me retrouve dans une collégienne. L'école est finie. Aujourd'hui, comme toutes les fins d'après-midi, c'est une alchimie des charivari. Les cris de mes amis assis dans le bus. Les bruits de ces abrutis perturbent mon plaisir à imaginer ma poésie. Entre les timeux de la francophonie, ma folie est trop grande, le désir m'envahit. Je me moque de la cacophonie. Dans ma tête, tout est permis. L'école est finie. Ouf, enfin chez moi. Je m'assois avec mes 10 doigts. Je nettoie mon corps, mon visage. Je suis propre et léger, déterminé à terminer. Ma poésie, je suis bout de papier. L'école est finie. La nuit pour le conseil, se passe, la nuit est calme. Tout le monde dort, comme j'aurais aimé dormir encore. Mais tring, le son ténébré de mon alarme me réveille. Je me lève, fais ma toilette, m'habille. Je fais ma toilette, m'habille. Je zig, je sais dans le petit-déj. Maman, papa, à plus. Un zigzag quotidien. Je me présente devant une salle ambiancée avec le fruit de mes 10 doigts, ma francophonie. Toc toc, on frappe à la porte. Je me lève d'un pas lent, je reprends mes esprits. La maison est fermée et les lumières éteintes. Je passe du couloir sombre à la pièce à vivre. J'ai voulu mettre de la lumière mélancolique grillée. Au travers de la grande porte vitrée, j'aperçus une silhouette longiligne qui faisait les 100 pas. En zigzag sur les pas de ma porte. Pas besoin d'écarquiller les yeux pour voir que c'était Polo. Car lui seul avait cette démarche de ouf. S'il m'entendait penser tout haut, il saurait qu'à cette heure de la nuit, il n'est pas du tout le bienvenu. J'ai assez donné de ma journée pour encore me le coltiner. Tiens, je filerai un billet, qu'il aille s'irriguer dans son chagrin en le cuvrant dans le port d'à côté, comme il le fait à l'accoutumée. Je m'approchais de la porte, j'avais les mains un peu fébriles, la figure durcie comme jamais pour avoir un air hostile. L'estomac dans les talons et le cœur battant à la chamade, la poignée en cuivre de cette ouverture me parut plus lourd que d'habitude. Il était là, tel un aliéné, avec ses cheveux ébouriffés. Voyant son allure loufoque, j'ouvris la porte et lui cria « Polo, mon peuple, que t'arrive-t-il » Il était devant moi, tel un animal en cage qui tournait en rond, et il faisait ses grolles crasseuses sur le bitume. Les effluves émanant de sa carcasse étaient si forts qu'on voudrait se moucher le nez. Son exhalaison me fit me rendre compte qu'il a dû morfler toute la journée. Ce soir-là, assis au pas de ma porte, chacun une clope aux lèvres, j'ai entendu me raconter des misères les plus pires pour nous. Tu me disais comment jadis t'avais un max de fric, que ta meuf et toi menez la belle vie avec une bande d'hurluberlus, que matin, midi, soir vous ambianciez au son de tous les tubes, que les alcools de toutes les marques et les drogues n'avaient pas de secret pour vous, que toutes ces saletés à votre portée, vous les faisiez à la rigole. Et toutes les portes s'ouvraient parce que c'est toi qui claquais ton blé et qu'elles se refermaient dans la foulée grâce à vos esclandres. Lorsque tu me faisais ton récit, je me suis retourné vers toi. J'ai vu les larmes dans tes yeux, telles des perles, sur une écorce d'arbre dans tes yeux, à la naissance du jour des vents. Tu me disais que ta marée noire était une soirée trop arrosée, ou dans un restaurant, au bord de la plage, vous faisiez votre charivari habituel jusqu'aux petites heures du matin.
lorsqu'un tohu-bohu se fit entendre et qu'une armée de schtroumpfs vous est tombée dessus, qu'ils vous ont enfermé dans des cages d'oiseaux, et à ta sortie de tôle, t'avais tout perdu. Femmes, pifetons et peuple, parce qu'en dans le trou, t'étais tombé bien bas. Depuis ce jour, tu plantes dans les rues, tel un timbré qui lance des fariboles contre des bols de riz ou des râtis pour cuver ton vin en bouffant des pissenlits par la racine. Pour le mon pote, en tout cas, ton histoire, je ne l'ai pas retrouvée. Même si je passe mon temps à m'enivrer dans les belles littératures de notre épopée, que là où tu es, tu reposes en paix. Après une semaine pratiquant le cadre avec des folies zigzags et traverser les différents tags, j'atterris à l'atelier avec mon backpack et retire un papier du bac. Avec une agitation de l'esprit, je me dépêche quand je n'ai pas jusqu'à la nuit pour faire du charivari. Je commence déjà le ouf, je ne trouve pas l'inspiration tchouf. Je tente une ligne pour ceux qui se baladent sans rouf et ceux qui tombent de très haut, pouf. J'écris des fabrioles que j'ai décrites en parabole ou par des symboles quand j'en ai ras-le-bol. T'as pas de rôle? Viens à l'atelier d'islam, l'école de Soul Hall. Ou avec un plaisir enivré, la Young V12 vient ambiancer avec un texte timbré. Quand on est en T0 NCAT et on n'est pas à l'abri d'être imité, piraté ou même stigmatisé. Parfois un peu confus, je suis parfois INUBNU et parfois UNUBNU. Appelle-moi unique et inévitable avec des désirs incomparables et rêves immésurables. J'opère sans fixe posture, comme l'agent 5-0 militant à Honolulu entouré de tohu-bohu. Pour faire face, faut avoir l'instinct qui tue. Si les peurs, le pleurs te suent, learn to pursue, to be deep black and blue, pour ne pas s'avouer vaincu. If you don't know the score, tu boss à face au manu, but this one you can try it too. With a pen in blue, but right in blue, I describe a world blue with sky blue and sea in marine blue. At Grand B or B blue, with someone in blue whom I can call baby blue. I never thought that these things will happen to I remember everything from life to buy. It's not easy when I'm trying to make it light. You are the one who make me feel alive. Mais faut qu'elle sache que je suis souvent enivré, ivre des mots, accro et accroché à mes mots. Quand je suis pris dans le undertow, j'écris à Thiel Haricot. Je ne suis pas Victor Hugo, chevalier de lettres, maître des mots. Mais j'aime la nature si vous préférez Naturo. Je préfère mes mots que de dîner en resto. Des textes que la fille de complexe. Tu voulais être mère, j'avais déjà choisi mon filière. Je voyage sans trace ni repère et construis des vocabulaires célibataires et fiers, que j'étais lent et devenir père. Plutôt que je t'aime, je souffre et décris un dilemme, même si parfois ça me coûte les gens que j'aime. Je m'endors avec mes mots, et le lendemain, moi et mes mots, nous donnons naissance à un autre texte que nous appelons Thibaut Franc. Merci. Comme l'oral, c'est la vie, dès que je commence à parler, discuter, dialoguer, chanter, compter et surtout slammer, je me sens vivant. Sans jouer sur les mots, je suis ravi d'avoir pu inclure cet immeuble dans mon texte, m'estimant heureux en un mot, d'avoir mon mot à dire, me permettant ainsi de découvrir le pouvoir et la richesse des mots. Étant un passionné de la langue française, s'enivrer chaque moment possible reste mon escapade préférée. Quoique étant un féru des mots croisés, mots fléchés géants et d'autres jeux littéraires télévisés, tels des chiffres et des lettres, questions pour un champion, j'avoue sincèrement avoir eu des mots MAUX à utiliser ces 10 mots. Honnêtement, impossible d'être francophobe, car la langue de Molière ne date pas d'hier sur notre sol. On s'exprimait déjà en français 3 siècles de cela, soit depuis 1715. Francophile
et fier d'être un francophone formant partie de cette communauté linguistique qu'est la francophonie, qui dépense à Thiers-Larigot depuis la nuit des temps, afin d'assurer la diffusion et le rayonnement de cette langue. Des multiples efforts qui, du coup, consolident la francophilie. Hormis les zigzags que font certains lors de leur conjugaison, grammaire et orthographe confondus, ou autres élocutions, il y a des RUBLU dont leurs allocutions sont truffées de fariboles. Oh là là, quel dommage! Mais, heureusement, et Dieu merci, qu'il existe des voix timbrées des cantatrices, d'opérettes, de chanteurs et tant d'autres prestations vocales. En plus, des panachés d'événements artistiques haut de gamme qui continuent à ambiancer l'atmosphère des salles, auditoriums, amphithéâtres ou en plein air. Aussi, chapeau bas aux slameurs et les as de l'or oratoire qui ne cessent de pimenter leurs prestations. Merci, merci à l'auditoire qui est toujours en silence religieux, farouchement opposé au charivari lors des diverses séances et tournois. La dernière cerise en date du médiathèque est sans conteste la culture tech. Preuve de l'immensité des travaux formidables qu'abat l'Institut français de Maurice et d'autres partenaires dont les antennes de l'Alliance française nous fait pousser un grand ouf. Soulagé qu'on avance sûrement quand tout marche comme sur des roulettes, sans le tohubohu. Et comme dirait l'animateur Georges Pernou de Thalassa, on va à la francophonie. Laissez-vous aller, laissez-vous enivrer par les timons de la francophonie, mettez de côté votre timidité, vous verrez, ça glissera comme une lettre timbrée à la poste. Aujourd'hui, vous êtes tous soldats. Si vous avez des pieds, tapez-les. Schizophone se compose la main, schizophone se compose la main, il fait du kung fu blabla. Il fait du kung fu blabla, derima la macacha, derima la macacha, débile c'est d'un petit catar, débile c'est d'un petit catar. Quand je dis salut ça va, quand je dis salut ça va, tu réponds ça va et toi, tu réponds ça va et toi tu ne dis pas salut, et toi tu ne dis pas salut. Ça se voit que tu n'es pas courtois. Ça se voit que tu n'es pas courtois. Avant toucher du bois, avant toucher du bois, Azodine tout sali, Azodine tout sali. Ah non, mais Halloween, à Maurice, il n'y a pas d'Halloween. Ok, j'ai dit une bêtise, c'était pour la rime, une farigole, mais ça c'était avant. À l'époque où nous étions savants, où on se touchait avec du savon. Mais bon, et on reprend le charivari. Schizophone, c'est manger des baffes, mais il n'a jamais Bagdad. Il sait que la vie bas, c'est Bagdad. C'est ouf, trop de la part. Il y a une perdu. Va-t-il se voiler la face et essayer de cacher sa grosse balade avec ses deux ou trois balades? Frère, la scène, ce n'est pas le garage balade. Oui, il balance des moitiés à l'haricot pour dire que c'est la fin des haricots. Il vient là pour déballer sa live, vas-y démarre, allez, du balai dégage, le public préfère se faire ambiancer. Ah ben, il est venu danser, zig, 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 zag. Et on reprend cela, schizophone, c'est manger des bacs, mais il n'a jamais Bagdad. Il sait que la vie, c'est Bagdad. C'est trop de la balle. Trop de devoirs. De voir mes profs me donner autant de taf. Croyez-moi, j'y perds le sens du devoir. À chaque fin de semaine, pour moi, il n'y a pas le ouf. Ma mère est bonne à tout faire et mon père est bon à ne rien faire. Je suis l'aîné de ma famille, l'exemple de mes 5 petits frères, la seule poule. Parmi des coqs râleurs, nous sommes en 2014.
Du vocabulaire du passé de toute saveur. Cette année-ci, je suis au lycée. Mes devoirs n'ont pas diminué. En langue le français et les mathématiques, je n'ai plus de crayon à papier pour bien dessiner. De l'éclair sur les je ne parle pas. Je crayonne car ce n'est pas cher. Je préfère le monde en noir et en blanc. Les cartouches de couleur, ce n'est pas pour moi. Dans les classes de pratique en sciences, je ne suis pas hurluberlu. La simplicité est la meilleure des sciences. Je simplifie ma vie et j'amplifie ma concentration. Des devoirs, mes profs me les donnent en tonnes. Je suis fatiguée. Je dois m'accrocher à ce zig-zag scolaire. Je crains la colère de ma mère, qui est bonne à tout faire. Je ne peux pas la déplaire. Quant à mon père, il est bon à satisfaire de ma chair. Ma prof de musique, elle est sympathique. À part les devoirs, elle s'assoit et me parle. Elle se soucie de moi, elle lui parle de moi. Elle m'aide à faire mes devoirs, elle me la voix plus claire. Elle invite même ma mère à connaître les fariboles de mon père. À chaque fin de semaine, pour moi, il n'y a pas de ouf. Ma mère pense que je mens, que j'invente pour l'attention des gens. Elle est aveuglée par mon père. Ma mère est bonne à tout faire et mon père est bon à ne rien faire. Quant à moi, je suis bonne à faire tous mes devoirs. Je suis un fanatique des mots en or, des mots qui sonnent fort. Ça fuse dans ma tête, ça fait zigzag, avec des mouvements et cadences poétiques entièrement par la passion, passionnément ambiancés par ma passion. Les mots me libèrent de toute émotion. Avant l'histoire des mots, j'ai tout essayé. J'ai commencé par la danse, mais on m'a dit que j'avais pas la cadence. Du coup, j'ai laissé tomber pour que plus loin ça ne pèse pas lourd dans la balance. J'ai enchaîné avec le théâtre, mais on m'a dit que j'étais un vrai malade. On me donnait tout le temps les rôles de dealer, de crack. Pour eux, j'étais timbré au premier degré. Franchement, comment ne pas laisser tomber? Je me suis mis à faire du sport. Je me suis dit qu'avec tant d'énergie, on pouvait battre des records. Illusion! Quand j'ai découvert que mon corps, il n'était pas compatible à l'effort. Pas de bol, pour eux mes propos n'est que faribole. Plus loin sur ma route, oh oui, plus loin sur ma route, j'ai rencontré la poésie. Poésie, ce mot si tendre, doux à l'oreille, profondément du cœur, créé par l'Éternel. Ce mélange d'amour et d'appréciation, si pur, riche en émotions, purifie notre air et élargit notre horizon. La poésie est née sans raison. Les mots s'entremêlent dans ma tête quand je pense au slam. Ceux-ci créent un charivari de phrases. Ceux-ci créent un charivari de phrases qui font zigzag dans mes pensées. Un temps rythme timbré tel un hurluberlu. Je n'ai pas le temps de dire ouf qu'une autre sensation m'envahit et qui veut m'ambiancer. Attire l'haricot, cette parabole sans livre et sans livre en moi. Toute cette mise en scène, toutes ces syllabes, cette folie, pour dire à quel point le slam vit en moi. Et vous, vivez-vous le slam pareil comme moi? Bienvenue à qui veut gagner des millions à tir à l'arigot. Je vous assure que la compétition est dure, ça ne va pas être du gâteau. J'espère que vous êtes prêts, car une fois démarré, ça va s'ambiancer, ça va chauffer. Je demanderai à tous les timbrés de ne pas se lever. Waouh, il y en a beaucoup, c'est parfait. Et sans plus tarder, nos participants pour cette journée. Fagno, Amy et la fleur malade. Ils sont pas au courant, faut les applaudir. Qui va décrocher le million? On va tout de suite le découvrir. Question 10 000 roupies. Oui, on est très généreux aujourd'hui. Quelle est la capitale de l'île Maurice? S.A. La Suisse. B. Lorette de Rosil. C. KFC. Ou D. Maurice a-t-elle une capitale? Réponse D. Maurice a-t-elle une capitale? C'est cela? Êtes-vous sûr ou pas? Vous avez aussi des jokers. Prenez l'avis du public, ils sont les experts. Réponse D. Ouf, un peu vous y restiez. Vous passez à l'étape des 50 000 roupies. Quelle énorme avancée. Continuez et vous gagnez. Arrêtez-vous là et 1 million vous me devrez. Deuxième partie, qui tout double les amis. Si un avion partant de l'île Maurice disparaît tout d'un coup, on dit A. Qu'il a atterri en Suisse. B. Qu'il n'a jamais décollé. C. Que des marchands de ferraille l'ont volé. Ou D. Des avions à Maurice, quelle idée. Réponse
réponse D. Dans vos yeux, je vois tout de même quelques doutes. Êtes-vous sur le bon chemin ou faites-vous fausse route? Pas de zigzag dans votre tête, ni aucune faribole. Sortez de votre tohu-bohu pour comprendre la parabole. La D. Bonne réponse! Le grand moment est arrivé, le million est enfin à portée de main. Pourrez-vous le remporter? On va voir si vous êtes si malin. Lequel de ces mots ne fait pas partie des 10 mots de la francophonie? Est-ce A, charivari, B, hurluburlu, C, sans livret, ou D, ramboulam? Elle est très dure celle-là, je vous assure, réfléchissez bien. La D, tu es sûr? Confident. La D, vous venez de remporter 1 million, c'est merveilleux! J'arrive à percevoir cette véritable joie dans vos yeux. En attendant votre chèque qui arrive de la Malaisie par avion, je vous donne tous rendez-vous sur le plateau de questions pour un